tawoe. Mandum Teungku geutanyoe tawoe bak Allah. Nyang teudong-dong, nyang teuduek-duek uroe nyoe Teungku. Barang pasti 40 tahun ke depan tidak ada lagi kita yang masa ini. Semuanya telah bergantian. Hana lé geutanyoe Teungku. 40 thon ke depan hana lé geutanyoe ateueh donya nyoe. Ureuëng laén Teungku duek inoe. Rumoh nyoe ureuëng laén menempati. Ini juga demikian, juga demikian. Sekolah yang ada di Pampang ini bukan milik kita lagi, telah dimiliki oleh generasi penerus. Taingat Teungku, ho ka geutanyoe. 40 thon ke depan pat geutanyoe dalam alam barzakh. Nyang tameulakée bak Allah, "Allahumma ij'al kuburana, ya Allah." Neupeujeuet, ya Allah, kubu kamoe dan kubu almarhum, kubu almarhum, raudhatan min riyadil jinan, kebun daripada kebun syurga. Amin, ya Allah. Wala taj'al kuburana wa kuburahum hufratan min hufarin niran. Amin, ya Allah. Bék, ya Allah, neupeujeuet kubu kamoe, ya Allah. Dan khususnya kubu ureuëng syik geutanyoe nyoe. Bék neupeujeuet uruek nibak uruek neuraka, ya Allah. Amin, ya Allah. Merdekakanlah geutanyoe dan ureuëng syik geutanyoe daripada siksaan kubur dan siksaan neraka. Amin, ya Allah. Amin, Allahumma amin. Untuk tacok iktibar Teungku nyang pertama. Nyan Teungku geutanyoe tajak bak keumatian. Nyang keudua, Teungku, ureuëng syik geutanyoe treb deungon geutanyoe ka. Ka treb bergaul deungon geutanyoe, bermasyarakat deungon geutanyoe. Na leubeh kureueng deungon geutanyoe sikap droeneuh nyoe, tutur kata, ingatkanlah, siapa pun tidak maksum kita hidup di alam dunia ini, kon lagée Rasulullah, kon lagée para nabi-nabi, maksum, hana teupeh ngon desya. Peue nyang neupeujeuet, neupeugét hana desya mereka itu, para nabi-nabi dan rasul-rasul. Ureuëng laén mandum meudesya, cuma geupeugleh lé Allah deungon keusungguhan. Gleh ureuëng deungon murah Allah geupeugleh ureuëng daripada desya deungon keusungguhan droe geuh seundiri. Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang. Nyan reunan sagai di geutanyoe. Cuma nyang peureulée tameucukot, ureuëng syik geutanyoe treb bergaul deungon geutanyoe na mungken salah. Silap deungon geutanyoe, tutur kata droeneuh nyan, sikap droeneuh nyan, tingkah laku droeneuh nyoe deungon geutanyoe na salah silap. Hai Teungku, kaum mak kaum ayah sekalian, lewat lidah ulôn tuan Teungku lôn mohon para Teungku, lôn mewakili daripada sekeluarga besar, pertama daripada Rijal, lôn mewakili daripada droeneuh nyan lôn lakée meu'ah pada Teungku. Teungku-teungku, ureuëng agam, ureuëng inong, mandum hai lôn lakée meu'ah. Ateueh keusalahan Abu, bék lé geupuwoe salah gobnyan bak Allah. Ka tapeumeu'ah babandum lé geutanyoe. Untuk keumangat até kamoe keuluwarga, lôn mohon peunjawaban keupada Teungku ateueh keusalahan ureuëng syik geutanyoe nyang ka teubaréng di hadapan geutanyoe beusama, khé meurumpok teurakhir deungon geutanyoe uroe nyoe. Bandum nyan ka neupeumeu'ah. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Jazakumullahu khairan jazila. Beuneubalah lé Allah Taala keupada droe-droe nyoe bandum akan sebaik-baik pembalasan. Selanjutnya, Teungku, utang aléh ureuëng syik geutanyoe. Kadang na geumutang gohlom seumpat geubayeue. Mungken hana péng lom, mungken gohlom trok tanggoh dan sebagainya, ataupun tuwoe geuh utang. Karena nyan peukara nyang paleng dahsyat meunyangkot deungon utang. Han geutueng roh teuh lé Allah meunyoe meunyangkot ngon utang. Uroe nyoe Teungku meunyoe na utang nyang ubit, neupeumeu'ah keupada almarhum ureuëng syik geutanyoe. Meunyoe utang rayeuk kadang han ék neupeumeu'ah, atau ubit sekalipun pun han ék neupeumeu'ah, neuhubungi Rijal. Neuhubungi Rijal akan geubayeue, ha? Ha, akan geubayeue. Walaupun kon geubayeue secara kontan, tetapi dengan kebijaksanaan untuk geuselesaikan utang ayahanda yang telah berangkat ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, doa Teungku. Lagée tameucukot bunoe kon, doa yang sangat mengharap. Doa al-maitu fil qabri, mayit dalam kubu kal ghariqil mughawis, Seperti orang karam yang sangat merindukan bantuan. Yantadhiru da'wata, yang geupreh-preh doa, min akhihi, daripada saudara hingga sebagainya. Teungku, saudara-saudara lôn tameudoa kepada almarhum. Yang pertama, mukaddimah doa ka lheueh tabaca dalam salat. Yang sangat mustajabah dalam salat, Allahummaghfir lahu warhamhu, ya Allah, ampunilah dosanya, ya Allah. Dosa manyét ini beri rahmat olehmu, ya Allah, kepada orang tua kami. Ka lheueh tanyoe baca dalam sembahyang mustajabah. Untuk selanjutnya tasusul kembali. Yang pertama, aneuk sekeluarga geutanyoe tapeungon. Malam talangkah Teungku pakiban geucok kebijaksanaan. Phon na sebelum seumayang Maghrib, kadang buka puasa nyoe, atau lheueh seumayang taraweh, kadang tameusapat, tameudoa, nyan meunurot geuatô lé ureuëng tuha inoe deungon keuluwarga, pakiban keubiasaan dan keubijaksanaan. Nyan lagée nyan kheueh nyang pokok Teungku saweue-saweue. Untuk bak Abu, untuk jamaah Abu malam Selasa, Abu. Untuk jamaah Abu, jamaah Samadiyah. Selasa lheueh seumayang taraweh, geulangkah keunoe untuk tameudoa kepada almarhum. Apalagi yang dimaksud oleh almarhum kalau bukan doa. Itulah doa geutanyoe baca. Samadiyah sigoe trok mantong paleng berharga Teungku tameudoa kepada almarhum. Tabacalah dengan sangat ketulusan dan keikhlasan daripada geutanyoe. Semoga menerima imbalan daripada geutanyoe, kirim jeuet keu amalan tambahan kepadanya. Kemudian Teungku, ateueh segala kesalahan kesilapan ulôn tuan bak lôn bicarakan, kadang kurang sopan ulôn tuan lakée meu'ah. Ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.